va ka hina vanhu vo tala va ni vutisa kumbe ku ni inboxa va ku ni ri yini hi mhaka ya vandla leri ri nga simekiwa the president Ben Mayengani. So va ka hina lexi mina ni nga ta xi vula ehenhleni ka mhaka liya a na vhele a ni swi vurini last ku no ya cancer Ben Mayengani the president ku va mi tisa vandla ka vandla ra tipolotiki ka sayiti ra vatsonga ngopfungopfu ni swi vurini leswi ni ku ya cancer swinene i mhaka ya kahle liya before Ben Mayengani the president va ta announce va ta tivisa ximfumo ni swi vurini leswiya. So va ka hina na ta mi byela leswiwani ku na ta ku mi ni twa kahle na swi tiva ku van'wanyana vanhu mi ta swi teka hi ndlela yin'wana mara ni mheni munhu wa ku loko swilo swi ri na nkoka ni fanekele ni swi vula ku nga ri sayiti ya ku jelaza ku ri sayiti ya tihlo ra ku vonela a kule. Politiki na music i swilo swimbirhi ngopfu i swilo swimbirhi swa ku hambana ngopfu swilo leswimbirhi swi hambane ngopfu a swi fambisani i nge vi an artist like a musician kumbe an actor i kha i va murhangeri wa vandla a swi fambisani and the president Ben Mayengani va swi tiva leswi ni swi vulavulaka ni vulavula hi yini. So ku vandla reriya ra the president ku ri kota ku ri survivor kumbe ri kuma majority votes ni nga hlayi ka xaka ra vatsonga ntsena hi ku xaka ra vatsonga hi rona ri nga na probleme ngopfu sweswi ehenhleni ka vandla sweswi ene na swi twisisa ene n'wana na n'wana wa swi tiva leswi ni swi vulavulaka lexi endlaka ku va na ku kokelana ehenhleni ka vatsonga hi mhaka ya vandla leri i yini i mhaka ya ti-beef i mhaka ya ndzhukano from the president ka mikondzo ya khale loko ni vulavula hi mikondzo ya khale ni vulavula hi laha va nga kandziyela koho khalanga lava nga kandziyela koho namuntlha swi fika swi va veka ka khona ya ku va fanekele va kombela ku rivaleriwa kumbe ku titsongahata kumbe ku kahlekahle ni vulavula hi ku ku cukumeta pride va kombela ku rivaleriwa ka rixaka ra vatsonga sweswi ni swi vulavulaka i ntiyiso na swi tiva ku ni vulavula hi yini loko the president Ben Mayengani vo ka va nga khizami ehansi va kombela ku rivaleriwa ka rixaka ra vatsonga va endla peace na vanhu lava nga tshama va va na ndzhukano na vona hi ta kota ku muvha swin'we hi ri hinkwerhu rixaka ra vatsonga vandla a ri nge survive. ene xa vumbirhi the president Ben Mayengani va fanele va tshika music hi swona swi nga ta endla ku va survivor ka swa tipolotiki vandla ri ta survivor loko vo tshika music va yima va focusa ka ku lunghisa tiko mara loko ku ri ku va ta qhuveka na music va ri ka tipolotiki a swi nge fambi vandla ri nge lungi at all a ri nge lungi at all. Hi tsakile loko ri na vandla ka Gaza i mhaka ya kahle ngopfu hi leyi loko ni tshamini minkama ya ku tala a ni yi hleketa ku kahle va ta encini loko ri ku vatsonga a hi khomana ka rin'wanyana ra masiku hi ri hinkwerhu loko hi rhangisa lava hi nga ta va rhangisa a na vhele a hi nge ngheni a palamende hinkwenu mara ku ri na lava hi nga ta va rhangisa ku va ya hi yimela va hi vulavulela hi rixaka ra vatsonga definitely a hi ta va na xitichi xa hina kumbe xa chanel ya vatsonga na le ka TV vatsonga hi ta tekeriwa enhlokweni kambe swilo sweswo hinkwaswo a swi nge endleki loko the president Ben Mayengani va nga khizami ka rixaka ra vatsonga va kombela ku rivaleriwa va kombela ku endla peace ka vanhu lava va nga tshama va va na ndzhukano na vona na swi tiva leswi vulavulaka hi swona na swi tiva hi ku the president va na nhlayo yikulukumba ka Facebook yes va na ti-followers ta ku tala and don't forget ku ri ka ti-followers leta ta ku tala va nga na toho laya ku na ta EFF ku na ta ANC ku na ta DA man twisisa ku va loko se swi ya ka ti-artist ku na ti-followers ta va Mr Post ku na ti-followers ta va Dr Joe Shriman ku na ti-followers ta va Papa Penny ku na ti-followers ta ti-artist ta ku tala so swi nga endleka va ti byela ku va na matimba the president ehenhleni ka ku va ri na ti-followers ta ku tala mara va rivala mhaka yin'we ntsena ya ku ti-followers leti ti nga koho laya a hi ta vona ntsena ku na leti ti nga ya laya ku lava ku ya vona ku postiwa yini ku lava ku ya yingisela ku endleka yini. Politiki na music a swi fambisani politiki na timhaka ta ku acta a swi fambisani ni lava ku vula leswi mina ni sukini ni ya acta ka Land of Blood mara va fike va ni hlamuseta mhaka yin'we ntsena ya ku a hi mfo tanihiloko i ri ka vandla ra va Hemeni Mashava wena ene la ka xitori ku na va Judy Mashava
So you are a public figure ka vanhu vo karhi, so a hi nge ku promote kumbe a hi nge endli ku i va ka media wehe because of you are a leader ya Action SA. Loko na ta mi teka ni mi tlherisela ndhawu, ma vona Ringo i le ka EFF, kusukela nghene ka EFF i tshike music because a swi nge lungi, and i luze na ti-followers because a followa na hi ma-ANC na ma-DA, a followa hi vanhu va ku tala, mara hikuva se a ti humesile rivaleni ku yehe i ri EFF i va tshika music. Ni ya ka Vandla loyi a etaka vo generation ka vo yizo i le ka EFF, kusukela a nghene ka EFF i vhete va a tshike swa ku eta hi landza va ri thandisa mazwayi i le ka ANC, kusukela a nghene ka ANC a ti nghenisa ka polotiki i vheta sukela leswi a swi endla. So Benny Mayengani the president va fanekele va tshika music ku va kota ku survive ka Vandla ri kota ku survive, va ta kota ku survive ka ti-politics. Mi nga rivali ku gender ya Vatsonga, rixaka ra Vatsonga hi tekeriwa ehansi hi tinxaka tin'wana la South Africa, not hinkwato kambe ka ha ri na tinxaka leti ti hi tekelaka ehansi. So loko va yimbelela the president va kha va yimbelela gender ya Xitsonga, ku ri support va ya yi kuma kwini ka tinxaka letin'wana. That's why ni ku va fanekele va tshika music in order ku party yi kota ku kula. Ya swi lava ku yi vona party yi kula, and ali le ka ya mina organization na van'wanyana lava ni followaka mina va na ta vona ti-organization and all those stuff masters. Mara laha ni vulavula swa ntiyiso ku Benny Mayengani the president va fanele va tshika music va focusa ka Vandla, support va ta yi kuma. Va fanele va khizama hansi va kombela ku rivaleriwa ka rixaka ra Vatsonga, va fanele va khizama hansi va endla peace na vanhu lava va nga tshama va va na ndzhukano na vona. Support va ta yi kuma ka Gaza. Magaza hinkwenu ya swi lava ku vona tilidara to karhi kumbe tilidara ta hina ti hi yimela a tipalamende, a va teki pride khalanga va yi cukumeta. Sweswi a ka ha ri the president Benny Mayengani, sweswi i president ya organization, i president ya political party. So music va fanele va wu tshika. Na ta tlhela ni mi nyika xikombiso hi Zelensky, president ya Ukraine. Kulukumba luya a ri a comedian, a ri munhu wa ku actor, mara hikuva se a nghenelele ka tipolitiki i va tshika ku actor. I nge acti, i nge an actor, i nge a musician hala tlhelo i ri ka tipolitiki a swi nge match. Xo sungula ti-gig the president va nge he tikumi kusuka ka vanhu va ANC, va nge he tikumi kusuka ka mavandla ya vo EFF na mavandla man'wanyana, va nge he va buki because sweswi vana Vandla loko iza i va a leader, vanhu a va langutiselangi ku vona i fambafamba everywhere. Vanhu va i fanele va na xindzhuti lexiya xa ku vanhu va swi twisisa ku leyi i president ya South Africa, ene ku izi fika ka xiteji lexiya xa ku i fanekele vanhu va ku langutisa va ku tekela nhlokweni ku you can be a leader of the nation. I fanekele i ti-distance ka timhaka ta ti-tavern, i fanele ti-distance ka ku fambafamba everywhere, i fanele ti-distance ka swilo swa ku tala hileswaku i ta kota ku gaina that value leyi nation yi lavaka ku this person he can represent us, this person he can be a president of the nation. So baka hina leswi swi vulavulaku ni vulavula ntiyiso, hina swilo swa ku tala ngopfu leswi swi nga hi leswi swikhetlehla swa Vatsonga swi nga tekiwa kusuka a Giyani. Loko the president Benny Mayengani vo yima va ku music na yima ti-followers ta mina a hi fambeni swin'we hi Vandla hi ya a palamende hi ri hinkwenu Vatsonga ni voteni tivhoti va ta tikuma tivhoti. Mina swa ni tsakisa loko ni vona Vandla ri simekiwile kusuka a Giyani, ene xin'wanyana lexi va fanekele va xi endla the president va nga vulavuli ku biha hi ANC, va nga vulavuli ku biha hi EFF because va na ti-followers ta EFF leti ti va followaka sweswi, va na ti-followers ta ANC leti ti va followaka sweswi. So hi leswi a ni lava ku swi hlamula ehenhleni ka swivutiso leswi vanhu a va ni vutisa swoho hi mhaka ya Vandla mina ni yima na rona, mina na ra mina Vandla na n'wina mina ra n'wina Vandla na van'wana vana ya vona mabandla. Mara Benny Mayengani the president va fanele va tshika music, otherwise loko va nga tshiki music Vandla ri nge yi helo. Otherwise loko va nga kombeli ku rivaleriwa ka Vatsonga va nga ndli peace Vandla a ri nge yi helo, vanhu va nge va voti. Nhlayo leyi va nga na yona kumbe ti-followers leti va nga na tona a hi ta vona leswaku a hi ta vona va ri voxe. Ku na ti-followers ta ti-artist tin'wana, ku na ti-followers ta mavandla man'wana. So the president Benny Mayengani loko ku ri ku va lata ku Vandla ra kula a va tshiki music va focusa ka swa politiki. That's it. Vanhu va nge ku tekeli enhlokweni
wa ha famba i performa vanhu va nge ku tekeli enhlokweni wa ha famba loko i luriwa vanhu va ku nyikela mali tisula minyuku i ya va president ya njhani ka rixaka vanhu va nge ku tekeli enhlokweni loko wa ha famba i jikajika i cina tithavhene i bukiwe hala na vanhu va nge ku tekeli enhlokweni vanhu va nge ku vote ku ri leswaku i luza value ya ku munhu loyi i ya va president ya njhani. So there is no way vaseketeri va the president Ben Mayengani mo tshama mi kha mi swi tiva sweswi ku va president Ben Mayengani va simeke vandla ka music va fane va huma, it's a must. Swilo swa swimbirhi swi nge match. Politics is dangerous, very very dangerous. No vo tshuka va kume na power va swi vona ku va na seketelo vanhu va ta va duvula laha handle ya swi tiva swa tipolitiki swi nghozi ngopfu swa ta lava nge perform loko va za va va na matimba ya ku fana na vo Julius va lava no la ku manitisa leswi swi vulaka. So the president Ben Mayengani ava in the peace ka Gaza ava in the peace na vanhu lava nga tshama va va na ndzhukano na vona support va ta yi kuma. Music bye bye, otherwise music na politiki a swi mechi and a swi nge pfuki swi fambisanini. Vanhu nge ku teki serious wa nghena studio i kha i recorda tinghoma i pfa i kha i bifana i ri a big artist and hala tlhelo i president ya organization swilo sweswo swi nge hlangani. Ben Mayengani the president humani music in khalanga focusani ka politiki mi endla peace na rixaka ra Vatsonga and then mi ta yi kuma support. Vatsonga i khale va kha va lava vanhu lava nga ta va yimela mara pride swi lava mi yi seletela. Inkomu.